Bonjour, bienvenue à ma première recette de camping et aujourd'hui, on cuisine un pâté chinois en camping. Donc, pour ce faire, on va avoir besoin du matériel suivant. Casserole Coleman, 2 morceaux. Ouvre-boîte. Couteau. Couteau. Un morceau de papier d'aluminium. Et comme ingrédient, on a du cheval. Ouais, parce que c'est pas cher puis c'est bon. Une conserve de maïs en crème. De la crème, 15%. Et les patates. Bien important, les patates en purée. Pourquoi? Ben, c'est simple. En fait, ça se transporte bien. Et c'est facile à préparer. Donc, on y va. On va commencer avec la viande. Donc, il faut généreusement ouvrir le paquet de viande. Bon, on se casse pas trop la tête. Des épices. J'ai oublié de parler des épices, mais c'est important, c'est ce qui donne du goût. Évidemment. Fourchette, j'ai oublié de le dire aussi, mais pour mélanger, ça va vous prendre une fourchette. Donc, on mélange grossièrement la viande, des épices encore. Bon, l'étape 1 est faite. On met ça de côté. Maintenant, prenez votre gamelle. Je double le fond de papier d'aluminium. Pourquoi? Bon, j'ai pas le goût de le laver après. C'est aussi simple que ça. On va baisser ça parce que d'après moi, ça va vous empêcher de voir. On met la viande. On la place au fond. On essaie de la baisser le plus que possible, sans trop la compacter non plus. Et voilà, l'étape de la viande est faite. Maintenant, on va mettre ça de côté pour un instant. Conserve. Can opener. Ouais, je regarde au fur et à mesure si vous voyez bien, parce que bon, je suis pas habitué de faire les vidéos, donc j'apprends en même temps. Blé d'Inde. Oui, j'ai mis la canne au complet. Si je la mets pas au complet, je vais faire quoi avec le reste? Ça me donne rien. Donc, oui, je l'ai mis au complet. Ça, c'est fait. Fait qu'on va le remettre de côté. Maintenant, la purée. Ah, il y a 2 sachets. Fait que je vais en faire juste un parce que 2, ça va vraiment être trop. Je vais en avoir un pour une autre fois. Qu'est-ce qu'on fait avec la boîte? Dans le feu. Et voilà. Purée. J'ai pris beurre et herbe, ça va être bon. La recette de purée, normalement, c'est beurre et eau. Mais acheter du beurre pour faire une recette de même, ça va pas de bon sens. Donc, ce que j'ai fait comme compromis au niveau du gras, j'ai décidé de prendre de la crème.
Je mesure rien, hein, je me casse pas trop la tête. Là. Je vais quasiment toute la mettre, je vais m'en garder demain pour le déjeuner, puis c'est tout, dans le café. Donc, je sais pas si vous voyez, mais en fait, je me sers du sachet pour mixer ça, là, tout simplement. Faut pas faire d'autre vaisselle pour rien. Bonne franquette, eh. Non, c'est pas la vraie façon de faire de la purée, je le sais. Je vais très bien vivre avec ma façon. Oui, on devrait la faire chauffer avant et tout, blablabla, mais non. Bon, finalement, juste la crème, c'est un peu trop. Ça marche pas, donc on va mettre un peu d'eau. On s'assure de bien aller gratter dans le fond, hein. On ne veut pas se ramasser avec c'est pas mélangé. Ça va sûrement arriver pareil, là, mais on limite la chose au minimum. Je remets de l'eau, ça va encore. Miam, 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 miam. Oui, je sais, c'est pas super bon des patates en poudre, mais ça dépend en camping par contre. Ouais, ben ça prend beaucoup d'eau en fait quand même. On va mettre un peu de crème aussi. Faut pas oublier que ça va gonfler en cuisant, donc ça va chercher à perdre de l'eau, à sécher. Puis on peut pas, on va avoir de quoi de crémeux au final, même si. Bon! On y est presque. Donc là, ben, ça a donné, vous voyez, ça commence déjà à avoir une purée. Il me reste un peu de sec dans le fond, là, mais si on mettait ça là-dedans, ouais. Ah, il restait quand même pas mal de sec. Bon, finalement, j'ai bouché les casseroles. On voit qu'il reste beaucoup de trucs secs, d'éléments secs au fond. Tiens, le restant de la crème. Ça avec dans le feu. Il y a juste le sachet de patates mâchées, il y a de l'alu dedans, ça ne marchera pas dans le feu, donc... Bon, je m'excuse, c'est un peu coulé à côté. On va nettoyer après. Le chaudron de camping, c'est le défaut un peu, hein, c'est dur de faire de quoi d'un peu bien propre. C'est pas grave.